Shalom, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ g'aˇ le le, awˬ to nyi ma co ha dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ bon shiˉ hk'a biˇ g'a ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2026 hk'awꞈ April ha pa 5 nyi, 8 nyi, 9 nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 20, ka naˉ 17 te leh 19 hk'a gaˬ g'aw tuˬ yoˬ. Peuˬ leh, Yeˍsuˆ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo k'ai chehˇ htaˇ, awˬ laꞈ g'awˇ 12 g'aˇ htaꞈ tiˉ kuˬ veu leh, yaꞈ k'aw k'aˉ lo yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Ngaˬ hui Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo k'ai chehˇ ve yoˬ. Chaw yaˇ ve Yaˇ hpu lehˬ, paw hkuˇ lonˉ hui leh liꞈ bvuhꞈ paˍ hui ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ ve htaꞈ g'a hkanˍ leh, yawˇ g'a suh tuˬ ve htaꞈ yawˇ hui yawˇ htaꞈ suhˉ taˆ tuˬ yoˬ. Maˇ shawˍ maˇ caˆ te ve, jawꞈ ve, laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ pehˍ ve, chi teˇ hpaˍ htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ, buiˇshaˆaˉnaˆ chaw hui ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo yawˇ htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ tuˬ yoˬ. Peuˬ leh, shehˆ nyi teˇ nyi gaˬ k'o, yawˇ k'awꞈ teꞈ tu la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. K'oˆ taˍ ve hk'e hpehꞈ la ve, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ chi lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ suh kuiˬ lo k'awꞈ teꞈ tu la ve htaꞈ dawˇ nawˇ ve shinˉ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ Easter Sunday tehꞈ miˬguiˬ yaˇ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ shiˍ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la ve shinˉ nyi lehˬ awˬ hk'a leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve Christmas ve awˬ yanˇ chi teˇ hpaˍ chi maˇ shuˍ daꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ tuˬ yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le k'oˆ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la ve shinˉ nyi chi awˬ, Christmas awˬ nyi hk'e le hk'a caˆ ehˍ tiˍ teh taˍ ve maˇ cawˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ taˆ k'oꞈ e peuˬ hk'awꞈ nawˉ, AD 325 hk'awꞈ, Nicaea, Nicaea venˇ awˬ hk'aw lo bon hoˉ bon naˬ teˇ hpaˍ jehˬ daꞈ taˉ ve awˬ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la ve Easter Sunday shinˉ nyi chi ve chi lehˬ, ha pa shehˆ maˬ ve March ha pa 22 nyi te leh, ha pa awˇ maˬ ve April ha pa 25 nyi awˬ kaˍ lo, mvuhˇ hpe lo ha pa tawˍ e ve awˬ nyi, mvuhˇ hpe lo ha pa tawˍ e ve awˬ nyi cawˬ taˍ ve peuˬ hk'awꞈ nawˉ ve shinˉ nyi aꞈ, peuˬ hk'awꞈ nawˉ ve shinˉ nyi aꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la ve shinˉ nyi tehꞈ, teˇ hk'awꞈ le le shawˍ yehˇ tuˬ awˬ pon, oˇ htaˇ kaꞈ taˍ leh shawˍ laˬ ve yaꞈ nyi hk'a gaˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ pa Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la ve awˬ nyi k'oˆ ve chaw, Christmas awˬ nyi hk'e le December 25 nyi hk'a caˆ ehˍ maˇ cawˬ. Teˇ hk'awꞈ le le kaꞈ March ha pa 22 nyi peuˬ hk'awꞈ nawˉ lehˬ, April ha pa 25 nyi awˬ g'uˇ suhˍ awˬ kaˍ lo mvuhˇ hpe lo ve ha pa tawˍ e ve hk'aˬ htaˆ le. Ha pa tawˍ e ve chi awˬ hk'a leh, shiˉ peuˬ shehˆ nyi hpehꞈ puiˉ law k'o, laˬ tuˬ ve shinˉ nyi lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la ve shinˉ nyi tehꞈ chi hk'e te shawˍ laˬ ve yoˬ. Chi pa taw, chi hk'awꞈ 2026 hk'awꞈ awˬ pon k'o awˬ hk'a leh, April ha pa 1 nyi htaˇ lehˬ, mvuhˇ hpe ve ha pa tawˍ e ve pa taw leh awˬ hk'a leh, oˇ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ ve ngaˇ nyi teˇ nyi shinˉ nyi chi ve htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la ve shinˉ nyi tehꞈ chi hk'awꞈ shawˍ taˍ ve yoˬ. Laˬ tuˬ ve teˇ hk'awꞈ k'o kaꞈ chi ve htaꞈ maˇ shuˍ ve awˬ nyi hpehꞈ k'ai tuˬ yoˬ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ, ha pa tawˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ ve shinˉ nyi htaꞈ ceh tiˉ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la ve shinˉ nyi tehꞈ shawˍ ve tehꞈ na g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ Christmas awˬ nyi leh awˬ hk'aw leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la ve awˬ nyi chi ve htaꞈ te ve teˇ hpaˍ maˇ shuˍ daꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Christmas awˬ nyi ngaˬ hui te ve teˇ yanˇ htaˇ, le Merry Christmas and Happy New Year k'oˆ leh ha lehˬ jaˇ ve, le awˬ hkiˇ shawˍ ve, pawehˇ te ve, caˇ ve dawˬ ve, pyawˬ ve, laꞈ shawnˍ piˇ daꞈ ve, heuˆ jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a biˇ te leh awˬ hk'a leh, k'awꞈ teꞈ tu la ve shinˉ nyi k'o, teˇ hpaˍ hpaˍ k'oˆ kaꞈ maˇ shiˍ. Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ, Hkriꞈ yaˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la ve shinˉ nyi k'oˆ ve chi htaꞈ a yeˇ kaꞈ maˇ te, hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'o te kaꞈ maˇ te ve pa taw, shiˍ kaꞈ maˇ shiˍ hpehꞈ chehˇ taˍ ve. K'oˆ tehꞈ k'o awˬ hk'a leh, paw la ve awˬ nyi aꞈ te k'o, k'awꞈ teꞈ tu la ve awˬ nyi k'oˆ ve chi a yeˇ uiˍ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la ve maˇ cawˬ k'o, Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chaw maˇ cawˬ. Paw la ve cawˬ aꞈ kaꞈ k'awꞈ teꞈ hkanˍ suh leh k'awꞈ teꞈ tu la ve maˇ cawˬ k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'oˆ ve kaꞈ maˇ cawˬ, Hkriꞈ yaˇ hpaˍ shaˍ k'oˆ ve kaꞈ maˇ cawˬ. K'o, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon chi taw taw a yeˇ uiˍ jaˇ ve k'awꞈ teꞈ tu la ve chi ve htaꞈ aˬ htoꞈ ma pa taw ngaˬ hui chi a yeˇ maˇ taˍ ve le. Pawehˇ maˇ te ve le. Na nyi hkawˇ chi hk'e cawˬ ve yoˬ. Oˇ, ngaˬ nawˇ hpaˇ lo ceˇ cawˬ shaˍ laꞈ ca taˍ te ve awˬ yanˇ htaˇ teˇ shiˉ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la ve awˬ nyi k'oˆ ve chaw ngaˬ hui ha pa liꞈ maˇ nyi a k'o maˇ shiˍ ve pa taw, leuˇ leh poˬ chiˇ ve, poˬ chiˇ leh awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ shehˆ k'awꞈ te ve pa taw, Ngaˬ hui ve aˬ puˍ shaˍ lonˉ yawˇ taꞈ chaˇ. Hto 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 nawˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'e ceh ceh a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ nyi a k'o, k'awꞈ leuˉ a ve k'oˆ leh deˇ laˇ ve, maˍ laˇ ve naˉ, oˇ ve a hk'awꞈ nawˉ ngaˬ hui k'awꞈ teꞈ tu la ve shinˉ nyi k'o, ngaˬ hui bon lawˬ ve bon hkawˇ na ve teˇ hpaˍ te laˬ ve yoˬ. Hk'awꞈ nawˉ gaˬ leh ngaˬ hui hti caˇ hti dawˬ ve tcuhˉ tcuhˬ maˇ te. Aˬ htoꞈ ma pa taw hti caˇ hti dawˬ ve htaꞈ maˇ te ve le. K'awꞈ teꞈ tu la ve shinˉ nyi chi, Christmas awˬ nyi leh k'awꞈ teꞈ tu la ve shinˉ nyi chi aˬ htoꞈ ma peu daꞈ ve le. Christmas awˬ nyi a sheh teˇ naꞈ k'oˆ ve hk'e le ngaˬ hui pyawˬ pawehˇ te ve k'oˆ yaꞈ ha lehˬ leh pyawˬ leh caˇ leh dawˬ leh laꞈ shawˍ piˇ leh awˬ hkiˇ shawˍ leh, ha lehˬ ve pawehˇ hpehꞈ ve chi ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ caˉ daꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ k'awꞈ teꞈ tu la ve shinˉ nyi k'oˆ ve chi awˬ suhˍ awˬ shaˍ maˇ caˉ daꞈ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ aˉ nyi htaˇ, shiˉ peuˬ ngaˇ nyi htaˇ hkanˍ suh ve, g'a dawˇ haˍ ve, chi pa taw k'awꞈ teꞈ tu la leh g'a ha lehˬ ve chi ve teˇ hpaˍ chi aˬ htoꞈ ma hpehꞈ ve le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui iˉ kaˆ tuˬ hpawˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi a, shinˉ jaw awˬ hk'aw lo chehˇ ve maˇ te, Lent tehꞈ k'oˆ ve ဝါတွင်းကာလ naˉ, Yeˍsuˆ yaꞈ nyi k'awꞈ teꞈ tu la ve maˇ gaˬ sheˍ ve g'uˇ suhˍ hpawˇ ve 40 nyi awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui ve awˬ viˉ lonˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve cawˬ buˉ teˇ hpaˍ yuˬ law k'o hk'a leh, yawˇ hui awˬ pon shiˉ gaˬ-oˬ ve yoˬ. Chi pa taw caˇ tuˬ ce ve, shaˍ maˇ caˇ ve, bon lawˬ ve, a shu yawˇ awˬ to G'uiˬsha ve geh bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve htaꞈ chi hk'e te guˇ laˬ ve chi ngaˬ hui ve awˬ viˉ lonˉ teˇ hpaˍ ve cawˬ buˉ teˇ hpaˍ oˇ hk'e te, ngaˬ hui iˉ kaˆ tuˬ hpawˇ teˇ hpaˍ chi oˇ hk'e maˇ te. Caˇ tuˬ ce ve, bon lawˬ leh a shu yawˇ ve nyi ma gu ve chi teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw, aˬ htoꞈ ma haꞈ caˉ daꞈ ve le k'o, ngaˬ hui ve co ha haꞈ caˉ daꞈ ve. Hteˇ k'oˆ k'o na g'a ve tawˇ hkawˇ g'a k'oˆ k'o, paw la ve Christmas ve awˬ yanˇ lehˬ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ caˉ daꞈ ve pawehˇ ha lehˬ ha k'a te ve, k'awꞈ teꞈ tu la ve pawehˇ chi ve chi awˬ hk'a leh awˬ suhˍ awˬ shaˍ caˉ daꞈ ve pawehˇ maˇ heˆ, co ha htaꞈ caˉ daꞈ ve pawehˇ pa taw, bon lawˬ ve bon hkawˇ na ve caˇ tuˬ ce ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ te leh nyi ma gu leh a shu yawˇ awˬ to daꞈ kehˬ tuˬ awˬ pon chiˇ aꞈ ve, chi hk'e g'a te ve pawehˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Yaꞈ sheh awˬ k'ai taˍ ve Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 20 ka naˉ 17 leh 19 awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo k'ai chehˇ ve yoˬ. Awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ k'oˆ piˇ ve le, awˬ laꞈ g'awˇ ceh kuˬ a leh k'oˆ piˇ ve, ngaˬ Yeˍruˆsaˍlehnˍ k'ai chehˇ ve, nuˇ gaˬ k'o chaw yaˇ ve Yaˇ hpu chi a liꞈ bvuhꞈ paˍ leh, Yuˇdaꞈ chaw hoˉ naˬ teˇ hpaˍ, liꞈ bvuhꞈ paˍ teˇ hpaˍ, Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ ve laꞈ sheh, paw hkuˇ teˇ hpaˍ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo hpeh ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ ve, hpeh ve htaꞈ g'a hkanˍ ve ceh tiˉ laˇ k'oˆ k'o, hpeh ve htaꞈ g'a hkanˍ ve ceh tiˉ maˇ heˆ sheˍ. Maˇ shawˍ maˇ caˆ te ve, jawꞈ ve, laꞈ ka hk'oˆ htaꞈ pehˍ ve chi teˇ hpaˍ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Buiˇshaˆaˉnaˆ chaw ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo yawˇ htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ tuˬ yoˬ. Peuˬ leh shehˆ nyi teˇ nyi k'o k'awꞈ teꞈ tu la tuˬ yoˬ tehꞈ, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve g'a mawˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ chi hk'e maˇ hpehꞈ la sheˍ htaˇ kaꞈ, teˇ hkui teˇ hkui k'oˆ piˇ ve le. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ 16, 21, Maꞈhtehˍ liꞈ 17, 22, 23, teˇ hkui g'aw taˍ ve Maꞈhtehˍ liꞈ 20, ka naˉ 17, 19 awˬ hk'aw lo, maˇ hpehꞈ la sheˍ kaꞈ hpehꞈ la tuˬ ve awˬ teˇ naꞈ htaˇ kaꞈ, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ shaˍ tiꞈ piˇ leh k'oˆ piˇ taˍ ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. Yawˇ k'oˆ taˍ ve hk'a shuˍ, awˬ tehˬ awˬ na g'a hpeh hkanˍ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na shu jawꞈ piˇ ve, maˇ shawˍ maˇ caˆ te piˇ ve yoˬ. Laꞈ ka hk'oˆ lo awˬ tehˬ awˬ na htaꞈ pehˍ piˇ ve, awˬ tehˬ awˬ na kaꞈ suh ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na kaꞈ tuˍ hpfuh hk'aw lo tuˍ piˇ ve g'a hkanˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ k'oˆ taˍ ve hk'e le, shehˍ nyi teˇ nyi gaˬ leh k'awꞈ teꞈ tu la ve. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaꞈ nyi teꞈ tu la peuˬ. Hallelujah, praise the Lord le. G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ suh kuiˬ lo k'awꞈ teꞈ tu la ve shinˉ nyi hpehꞈ ve. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ taˍ ve hk'e le hpehꞈ la ve chi ve pa taw, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ lo awˬ bon g'a ve k'oˆ ve aꞈ kehˉ, ngaˬ hui co ha hpawˇ lo awˬ bon g'a ve mehˍ. Christmas lehˬ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ lo te ve pawehˇ hpehꞈ leh, k'awꞈ teꞈ tu la ve shinˉ nyi lehˬ ngaˬ hui co ha htaꞈ caˉ daꞈ ve pawehˇ hpehꞈ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la leh ngaˬ hui co ha hpawˇ lo aˬ htoꞈ ma awˬ bon g'a le k'oˆ k'o teˇ maˬ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo hteˇ ve cawˇ ve chaw ngaˬ hui k'awꞈ hpehꞈ la ve yoˬ. Roˉmaꞈ liꞈ 3:22, 24, 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ 5:21, Roˉmaꞈ liꞈ 5:1 teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui yonˍ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve pa taw, G'uiˬsha ve awˬ bon aꞈ ceh tiˉ ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha awˬ hteˇ ve cawˇ ve chaw tehꞈ shawˍ laˇ ve yoˬ le. Venˇbaˆ maˇ cawˬ laˇ, venˇbaˆ cawˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve pa taw venˇbaˆ cawˬ ve kaꞈ, venˇbaˆ ponˬ peuˬ. Nawˬ htaꞈ hteˇ ve cawˇ ve chaw shawˍ laˇ ve yoˬ k'oˆ ve, maˇ hteˇ maˇ cawˇ tehꞈ venˇbaˆ taˍ laˇ paˍ a shu le, G'uiˬsha yoˬ. Venˇbaˆ maˇ cawˬ mehˍ ponˬ ve mehˍ, hteˇ ve cawˇ ve mehˍ k'awꞈ k'oˆ laˇ shehˍ hpaˇ kaꞈ a shu le, G'uiˬsha yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon hkanˍ suh leh k'awꞈ teꞈ tu la ve pa taw g'a ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve pa taw ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha hteˇ ve cawˇ ve chaw shawˍ laˇ ve chi le, ကျေးဇူးတော် le, grace, G'uiˬsha ve awˬ bon tehˬ tehˬ yoˬ. Ngaˬ hui te maˇ g'a. G'uiˬsha ve awˬ bon pa taw hteˇ ve cawˇ ve chaw tehꞈ G'uiˬsha shawˍ laˇ peuˬ. Chi co ha hpawˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o, ngaˬ hui co ha hpawˇ suh ve htaꞈ g'a ponˬ peuˬ. Maˇ suh-oˬ naˉ, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 11:25, 26 awˬ hk'aw lo, ngaˬ htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ hk'aˬ htaˆ kaꞈ maˇ suh-oˬ tehꞈ k'oˆ aˉ ve, Oˇ ve hk'a shuˍ 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ 15 leh 57 hk'aw lo maˇ k'oˆ, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 6:23 hk'aw lo venˇbaˆ htaꞈ pa taw g'a ve awˬ hpfuhˇ lehˬ suh ve teˇ ceuˬ, yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve awˬ bon taw ngaˬ hui co ha g'a teꞈ ve yoˬ k'oˆ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve hk'e le, yawˇ k'awꞈ teꞈ tu la peuˬ ve pa taw ngaˬ hui ve co ha k'oˆ ve chi maˇ suh ve, maˇ suh ve hk'awꞈ k'ai ve le. Ngaˬ hui ve awˬ to tiˉ k'o suh ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui ve awˬ to hk'aw ve co ha chi htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ shiˍ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ gu taˍ ve G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo yawˇ shiˍ k'ai laˇ ve awˬ lawn, Yoˇhanˬ liꞈ 14:23 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi k'o g'a mawˬ ve. Cawˇ law ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ ve co ha maˇ suh le. Aˉ nyi suhˉ nyi k'oˆ taˍ ve, ngaˬ hui awˬ hk'aw awˬ to cawˬ ve, nyi ma cawˬ ve, co ha cawˬ ve k'oˆ ve, awˬ to tiˉ k'o suh ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui ve nyi ma leh ngaˬ hui ve co ha chi ve chi Yeˍsuˆ geh teˇ geh maˇ suh ve awˬ hk'aw lo awˬ hoꞈ awˬ ha pa leh teˇ pawˆ teˇ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo gaˬ tuˬ ve a hkaw-anˬ g'a ve chi ve awˬ hk'aw leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la ve htaꞈ pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ suh ve, suh ve k'o, ngaˬ hui hpawˇ chaw yaˇ hpawˇ lo teˇ k'o awˬ to teˇ k'o suh ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ ve co ha k'oˆ chaw maˇ suh ve peuˇ nawˇ a leh, leh awˬ to chi htaꞈ teh baˬ leh yawˇ ve co ha chi awˬ hoꞈ awˬ ha teˇ maˬ te leh G'uiˬsha geh taˆ e ve, chi hk'e le ve awˬ bon yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la ve k'oˆ ve chi lehˬ, yawˇ k'oˆ taˍ ve hk'e le awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ la ve yoˬ. Teˇ ceuˬ g'a k'oˆ k'o, Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ taˍ ve hk'a peu-eˬ cawˇ ve yoˬ k'oˆ ve shaˉ hkiˆ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ sheh k'o, Maꞈhtehˍ liꞈ 16:21, Chiˇ mvuh liꞈ 16:10, Hawˉseˍ liꞈ ka naˉ ve 6 ka naˉ 2 leh 1 Kawˇrenˍhtuˆ 15:14 teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ k'awꞈ teꞈ tu la ve k'o, Liꞈ hpu k'oˆ ve kaꞈ tcuhˉ kuiˬ maˇ cawˬ ve, maˇ cawˇ ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ kaꞈ maˇ cawˬ g'a ve, Liꞈ hpu kaꞈ maˇ cawˬ g'a ve, yaꞈ hk'aˇ k'awꞈ teꞈ tu la ve pa taw, G'uiˬsha k'oˆ a ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ k'oˆ ve hk'a peu-eˬ lehˬ, cawˇ ve deˇ deˇ yoˬ k'oˆ ve chi pa taw, Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw Liꞈ hpu lehˬ, yonˍ hk'aˇ te hk'aˇ awˬ pon awˬ lonˉ ma awˬ hk'aˇ lonˉ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve. Chi pa taw, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ g'a te g'a te, Liꞈ hpu a maˇ hawˍ k'o ngaˬ hui maˇ cuˇ. Liꞈ hpu a maˇ hawˍ k'o ngaˬ hui maˇ yonˍ. Liꞈ hpu maˇ k'oˆ laˇ k'o ngaˬ hui maˇ na. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, Liꞈ hpu chi k'oˆ a ve hk'e le cawˇ ve awˬ lawn Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la ve hk'aw hk'a dehꞈ maˍ laˇ ve pa taw, ngaˬ hui ve Liꞈ hpu g'aw ve bon lawˬ ve G'uiˬsha tawˇ hkawˇ k'oˆ ve chi awˬ tehˬ awˬ na yoˬ, cawˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ Yeˍsuˆ teꞈ tu la ve awˬ hk'aw lo maˍ laˇ ve shaˉ hkiˆ hpehꞈ ve yoˬ. Awˇ maˬ teˇ maˬ yuˬ lo k'o awˬ hk'a leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ suh kuiˬ lo k'awꞈ teꞈ tu la ve pa taw, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui geh lo k'awꞈ g'a ve yoˬ. Yawˇ lehˬ 16:7 awˬ hk'aw lo, Ngaˬ maˇ k'oꞈ e hk'e k'o, ga laˇ shehˍ hpaˇ nawˬ hui htaꞈ maˇ peu la k'o, nawˬ hui geh lo maˇ gaˬ la k'oˆ ve naˉ. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 2:33 awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hkanˍ suh leh G'uiˬsha geh lo gaˬ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ shehˍ hpaˇ daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu peu laˇ leh, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ ve chaw ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu chehˇ laˇ ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ hui g'a ve yoˬ. G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui htaꞈ hk'a peu-eˬ dawˇ pawnˍ laˇ ve, chi pa taw teˇ nyi le G'uiˬsha ve Liꞈ hpu htaꞈ g'aw leh Awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'e le, a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ shaˉ hkiˆ hkanˍ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui keu leh g'aw taˍ ve, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu lehˬ, yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ nyi le le shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'e ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ hui g'a ve yoˬ. Ngaˇ maˬ teˇ maˬ yuˬ lo k'o awˬ hk'a leh, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ, suh peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'awꞈ teꞈ tu la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, 1 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ 15 ka naˉ 24, 1 Hteˇsaˍlawˇniˆ ka naˉ ve 4:13, 14. Yeˍsuˆ Hkriꞈ suh leh k'awꞈ teꞈ tu la ve hk'e ngaˬ hui htaꞈ htawˇ yawˇ k'awꞈ teꞈ tu la piˇ tuˬ yoˬ maˇ heˆ laˇ tehꞈ, suh ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon dawˇ haˍ chehˇ ve chaw, chehˇ aˉ ve chaw htaꞈ ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve, ngaˬ hui suh-oˬ tehꞈ k'oˆ ve chaw tiˉ k'o suh ve maˇ heˆ, awˬ to suh ve naˉ, yawˇ ve co ha chi awˬ g'a pa leh G'uiˬsha mvuhˇmiˬ taˆ e ve, chi ve htaꞈ hk'a leh maˇ na g'a ve chaw teˇ hpaˍ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ suh leh k'awꞈ teꞈ tu la ve chi pa taw ngaˬ hui kaꞈ Yeˍsuˆ geh teˇ geh k'awꞈ teꞈ tu la tuˬ ve, maˇ suh ve k'oˆ ve a shaꞈ teˇ maˬ htaꞈ g'a ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ maˍ laˇ ve, k'awꞈ teꞈ tu la ve oˇ ve lehˬ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ teꞈ tu la ve maˇ heˆ ve htaꞈ pa taw leh awˬ hk'a leh, co ha hpawˇ lo a shaꞈ awˬ suhˉ k'awꞈ k'ai ve k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui suh ve k'awꞈ teꞈ tu la gaˇ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'a leh Liꞈ hpu hk'aw lo g'a mawˬ aˉ ve k'oˆ ve teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ kaꞈ, k'awꞈ teꞈ tu la-oˬ kaꞈ k'awꞈ suh ve deˇ deˇ hpehꞈ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ lehˬ g'a suh tuˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui ve co ha lehˬ maˇ suh le. A shaꞈ teꞈ leh Yeˍsuˆ geh teˇ geh g'a chehˇ ve chi ve lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la ve pa taw ngaˬ hui co ha hpawˇ g'a ve awˬ bon hpehꞈ leh, awˬ leh meuˇ hkawꞈ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ suh leh k'awꞈ teꞈ tu la ve pa taw ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma ve cawˬ la le k'o, teꞈ chehˇ ve dawˇ law kuiˬ ngaˬ hui geh lo cawˬ la ve yoˬ le. Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve 1 Peˍtruˆ liꞈ ka naˉ ve 1 maˬ ka naˉ 3 maˬ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve Awˬ pa G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh-oˬ. Yawˇ ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la leh teꞈ chehˇ ve dawˇ law kuiˬ cawˬ la ve yoˬ. Dawˇ law kuiˬ oˇ ve lehˬ, Yeˍsuˆ suh kuiˬ lo k'awꞈ teꞈ tu la ve htaꞈ pa taw cawˬ la ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ suh kuiˬ lo k'awꞈ teꞈ tu la ve pa taw, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'o teꞈ chehˇ ve dawˇ law kuiˬ cawˬ la ve k'oˆ ve, living hope ve, a shaꞈ teꞈ ve dawˇ law kuiˬ k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma ve le. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ yonˍ ve te ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ k'oˆ ve chi a hk'e le maˇ heˆ. Awˬ tehˬ awˬ na yoˬ k'oˆ ve a shiˍ leh, ngaˬ hui bon te ve, bon ca ve, tanˇ ve luˬ ve, bon hkawˇ bon hkawˇ shiˉ hkawˇ a na leh a shaꞈ teꞈ ve k'oˆ ve chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ chi awˬ dawˇ law kuiˬ cawˬ leh ngaˬ hui te ve. Oˇ hk'e ve dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ k'o, aˬ htoꞈ ma taw bon te-o, aˬ htoꞈ ma taw bon ca-o, aˬ htoꞈ ma taw G'uiˬsha hkawˇ na tuˬ loˍ le, aˬ htoꞈ ma taw ngaˬ hui tanˇ tuˬ loˍ tuˬ le, aˬ htoꞈ ma taw bon kanˉ shiˉ kanˉ te tuˬ loˍ le, aˬ htoꞈ ma taw shu ve co ha htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ piˇ tuˬ loˍ le. Teꞈ chehˇ ve dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ k'o, chi teˇ hpaˍ te tuˬ maˇ loˍ. Buiˇshaˆaˉnaˆ chaw hk'e le, lawˇ kiˍ yaˇ teˇ hpaˍ hk'a shuˍ miˬguiˬ ve ha lehˬ ve taˇ pyawˬ htaꞈ te leh hk'e chehˇ teˇ peu-eˬ k'o peu-eˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'e maˇ heˆ. Teꞈ chehˇ ve dawˇ law kuiˬ cawˬ ve le. Ngaˬ hui ve awˬ tehˬ awˬ na ve chehˇ kuiˬ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo cawˬ taˍ ve, ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ ve naˇ G'uiˬsha tcuh laˇ ve kanˉ daꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a te leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ loˍ ve, chi ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ nyi ma hk'aw keu taˍ leh, dawˇ law kuiˬ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ k'ai ve k'o, Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ ve k'oˆ ve chaw awˬ g'aˇ cawˬ jaˇ leh biˇ jaˇ ve awˬ hk'aw lo daꞈ k'ai tuˬ ve awˬ hk'aˇ hk'a biˇ cawˬ ve. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ te tu la peuˬ. Yawˇ k'oˆ taˍ ve hk'e le hpehꞈ la ve yoˬ. Christmas ve awˬ yanˇ lehˬ, ngaˬ hui awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ paw la ve hpehꞈ ve awˬ pa taw, awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ caˉ daꞈ ve ha lehˬ ve pawehˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ha lehˬ ha k'a pyawˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui te ve yoˬ. K'awꞈ teꞈ tu la ve k'oˆ ve chaw awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ caˉ daꞈ ve maˇ heˆ. K'awꞈ teꞈ tu la ve chaw ngaˬ hui nyi ma co ha htaꞈ caˉ daꞈ ve daꞈ kehˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ hui co ha htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui sheˉ lai leh, co ha hpawˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve laꞈ shawˍ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui heuˆ gaˇ leh, co ha hpawˇ lo leuˉ leh teˇ nyi kehˉ teˇ nyi uiˍ la heh la ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a shuˍ hpehꞈ la htaˇ hk'a gaˬ k'awꞈ te k'ai tuˬ ve awˬ g'aˇ lonˉ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la ve lehˬ, yawˇ k'oˆ taˍ ve hk'e hpehꞈ la ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ k'oˆ ve teˇ hpaˍ chi lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ la biˇ la tuˬ deˇ deˇ yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ yonˍ tcuh laˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la ve chi ngaˬ hui ve nyi ma, ngaˬ hui ve co ha, G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ ve teˇ hpaˍ chi a hk'e le maˇ heˆ leh, awˬ tehˬ awˬ na ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ ve pa taw, bon hk'awꞈ shiˉ hk'awꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ huˉ yeˬ leh a shaꞈ teꞈ g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ teꞈ chehˇ ve hk'e ngaˬ hui kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo teꞈ laˇ ve hk'e le a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw lo teˇ geh jiˆ k'ai tuˬ awˬ pon dawˇ nawˇ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ha pehˇ g'uiˬ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve ngaˬ hui ve peun kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Chaw yaˇ te maˇ g'a ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha te g'a ve yoˬ. Chaw yaˇ maˇ mawˬ ve maˇ shiˍ ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha mawˬ chehˇ shiˍ chehˇ ve yoˬ. Chaw yaˇ hk'a peu-eˬ lehˬ, miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ lehˬ, luˬ k'ai paˆ k'ai mehˉ k'ai ve yoˬ. Chaw yaˇ kaꞈ suh laˇ k'o, awˬ to teˇ hpaˍ luˬ k'ai ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha geh lo laˬ taˍ ve co ha teˇ maˬ lehˬ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ maˇ luˬ k'ai. Chi pa taw, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la leh ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve lehˬ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ awˬ bon g'a tuˬ awˬ pon ceh tiˉ mehˆ ngaˬ hui ve co ha awˬ pon G'uiˬsha piˇ laˇ tuˬ ve awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve laꞈ shawˍ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon hpehꞈ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon hkanˍ suh ve yoˬ. Tuˍ hpfuh hk'aw tuˍ piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ taˍ ve hk'e, shehˍ nyi teˇ nyi gaˬ leh k'awꞈ teꞈ tu la ve, yaꞈ nyi lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ ve pa taw, awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui lehˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ g'a peuˬ, hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo biˇ lawꞈ peuˬ. Daꞈ ve awˬ bon chi ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve, yaꞈ shawˉ nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh g'a shiˍ g'a kaˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ G'uiˬsha-oˬ. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi teˇ nyi bon nyi shinˉ nyi chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, miˬguiˬ hk'oˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ ve bon lawˬ hkawˇ, lawˬ hkawˇ hkawˇ chiˇ mvuh hkawˇ, awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ lehˬ htaꞈ G'uiˬsha haꞈ yuˬ na yuˬ laˇ ve hk'e, miˬguiˬ hk'oˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ ve g'a kaˇ ve bon hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ na yuˬ leh, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ co ha yaꞈ k'aw toˇ ve chi leuˉ leh huˉ yeˬ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ geh bon lawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi shinˉ nyi ve awˬ yanˇ chi mvuhˇ htiˇ la ve htaꞈ te leh mehˆ meuˇ na ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ, G'uiˬsha htaꞈ hk'a dehꞈ oˉ k'oˍ pui leh G'uiˬsha bon htaꞈ hk'a dehꞈ chiˇ mvuh k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ sheˍ, G'uiˬsha ga laˇ sheˍ, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ tehꞈ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ chehˇ ve yoˬ. Nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˍ laˇ sheˍ laˇ tuˬ ve nu tcuh yaˇ caˇ yaˇ teˇ g'aˇ le le ve meuˇ g'uiˬ mawꞈ k'aw ha tehꞈ cuˇ yiˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha nawˬ yuˬ yehˇ piˇ ve hk'e le, g'a kaˇ g'a na ve chaw teˇ g'aˇ le le kaꞈ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ ga laˇ sheˍ. Chehˇ haˍ ve chaw teˇ hpaˍ na-e la ve, dawˇ haˍ ve chaw teˇ hpaˍ dawˇ sha la ve, meuꞈ ve chaw teˇ hpaˍ bvuhˆ la ve, loˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ bon biˇ la ve daꞈ jaˇ ve bon nyi shinˉ nyi hpehꞈ tcuh laˇ ve hk'e, ngaˬ hui yehˬ yaˇ k'a yaˇ awˬ hk'aw lo a shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a poˍ a pi teˇ hpaˍ, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma, yaˇ cuˬ shi fuˉ kuˆ nyi, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hkuiˉ awˬ maˆ awˬ hawehˬ awˬ haˆ yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la ve shinˉ nyi chi awˬ hk'aw lo G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh leh bon lawˬ ve bon hkawˇ na leh, co ha awˬ g'aˇ cawˬ la tuˬ k'awꞈ te g'a ve, yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ-oˬ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ paw chehˇ a cawˬ sha ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ kaꞈ piˇ laˇ leh, co ha ve uiˍ la heh la ve awˬ bon kaꞈ teˇ g'aˇ le le htaꞈ piˇ laˇ sheˍ. chi miˬguiˬ ve beˬ ve lawˇ ve hk'aˇ suh maˇ paˇ k'ai leh, G'uiˬsha ve a loˍ hk'aw lo huˉ yeˬ chehˇ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la ve awˬ nyi chi ve htaꞈ cuˇ leh Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw leuˉ leh biˇ lawꞈ jaˇ ve co ha hpawˇ ve awˬ bon naꞈ shawˍ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw ngaˬ hui bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ.